Ma d'Motivatioun ass einfach, dass mer an där Saach vun der Egalitéit och weiderkommen. Ech menge mir maache scho ganz vill. Mir hunn 2009 hu mer schonn d'Egalitéitscharte ënnerschriwwen. Mir hunn och e Kannergemengerot, wou mer an sech och déi jonk Leit wëllen drop preparéieren, wou mer, fir ze soen, eng Buergermeeschtesch hunn am Kannergemengerot. Mengen, dat si scho vill Motivatiounen, fir dat och ze maachen. A mussen natierlech och drop histeieren, dass mer enker eng Egalitéit tëscht Männer a Fraen kréien. Ma mir hunn a sech geplangt, dass mer och politesch an sech wëlle méi Frae motivéieren, fir eng Charge unzehuelen. Mir schaffen och ganz enk mat eise Veräiner zesummen, dass och do hu mer de Problem, d'Chargen, déi an sech eng Responsabilitéit beinhalten, och un d'Damme sollte weiderginn. Mengen, et ass en Thema, mir kommen do an sech zréck op déi Charte, déi mer mussen abordéieren. Ech mengen, et huet eng enorm Wichtigkeet, well mer einfach mussen wëssen, dass jiddwereen op seng Aart a Weis seng Qualitéiten huet. An an sech ass et wichteg, keng Qualitéiten ze verléieren, well deen een kann dat eent besser, deen anere kann dat anert besser. An och do musse mer a sech kucken, dass mer de Leit, déi sech engagéieren, oder virun allem den Dammen, déi Kanner hunn, dass mer déi op eng Aart a Weis a sech och en Appui ginn, dass se esou Chargë kënnen an Zukunft unhuelen.